A cummerciante corsa hè sempre a stessa. Quandu vo intrate in u so magazinu, vi passa u scanner. Ma hè per aiutavvi à truvà a vostra taglia. Vous avez mangé un poulain hier soir ou quoi ? Ah oh. Hè sempre un cunsigliu. Il faut que vous mettiez plutôt les survêtes, hein. Certe volte, a arrangiate appena in u so travagliu. Écoute, je te laisse parce que j'ai quelqu'un, mi. Quand'ella dice: Vous va bien sûr. Infatti pensa. Stà quì un culu pare un tribunale, oh. Aspetta cù impazienza u so rimore preferitu chì annunzia a fine di a ghjurnata. Ind'è ella, ghjà entrate per cumprà qualcosa è ne surtite cun l'ochju. Hè cusì a cummerciante corsa, ma à u menu hè onesta è ùn vi forza micca à cumprà. Allez acheter à côté, qu'il est moins cher. È questa ùn si vede micca in altrò. Hè megliu chè di fà e so spese nant'à internet è in i magazini in cuntinente, nò?